ad iɛus, ad yeṭṭef abrid nniḍen. Ma d nekk ay ɣliɣ drus, zgiɣ seg wid iteccḍen. Yella wadayz d aɣ-ixuṣ, yeḍna newwi-d ifassen. Yella uzelmaḍ d uyeffus, nekk i sin d izelmaḍen. Akken ara d-yali wass, ar ɣur-i fran-d akk lecɣal, yal wa tamsalt-is yessen-as, nekk zemreɣ akk i temsal. Akken ma ara d-yali wass, ar ɣur-i fran-d akk lecɣal, yal wa tamsalt-is yessen-as, nekk zemreɣ akk i temsal. Ziɣen leḥsab rniɣ-as, ttafeɣ yeṣɛeb-iyi lḥal, ma ufiɣ di taɣawsa lǧiha-s, tayeḍ ad iyi-d-tban tmal. Ziɣen leḥsab rniɣ-as, ttafeɣ yeṣɛeb-iyi lḥal, ma ufiɣ di taɣawsa lǧiha-s, tayeḍ ad iyi-d-tban tmal. Yerwi-yi zzheṛ amessas, mi t-ḍeggreɣ la d-yettuɣal. Ẓriɣ yeɛceq deg lhemm, yebɣa-yi nekk zemreɣ-as, ttqabaleɣ-t mi ara d-yedhem, ɣas ma ḍsan deg-i imurḍas. Ẓriɣ yeɛceq deg lhemm, yebɣa-yi nekk zemreɣ-as, ttqabaleɣ-t mi ara d-yedhem, ɣas ma ḍsan deg-i imurḍas. Win yebɣan fell-i ad yezzem, mačči d yiwen llan aṭas. Ma yeɣṣeb wul-is nexdem, ilaq ad yerǧu nnuba-s. Win yebɣan fell-i ad yezzem, mačči d yiwen llan aṭas. Ma yeɣṣeb wul-is nexdem, ilaq ad yerǧu nnuba-s. Ma d win d-yecban yeɛlem, ma yewwet-it ugur yiwwas. Wali labud ad iɛus, ad yeṭṭef abrid nniḍen. Ma d nekk ay ɣliɣ drus, zgiɣ seg wid iteccḍen. Yella wadayz d aɣ-ixuṣ, yeḍna newwi-d ifassen. Yella uzelmaḍ d uyeffus, nekk i sin d izelmaḍen. Ssawel kan a winnat. Ttawil. Ur tugadeḍ ara, ttawil. Di leɛnaya Rebbi, mudi, anwa iwan taberwiṭ am tagi? Tecreḥ lxedma ussan-agi? Ah, wa tkuli ddawa, txed isem-is ya ḥbib. Yerna ttnaṣfa n ddurt akka tettili, ur ẓriɣ ara ayen. Ayen, ayen. Lkumirs akka, asmi akken ara tɣileḍ ad txedmeḍ, ur txeddmeḍ ara, asmi akken ara tɣileḍ ur txeddmeḍ ara, txedmeḍ. Eh, keččini, ça va? D acu ça va, Ɛebdennuṛ? Nekk ṣafi snat ssmanat-agi ulac lwaci-iw, yeggat ugayyu. Wellah ma ẓriɣ acu ara xedmeɣ. Acu ara txedmeḍ? Ruḥ akken ad d-terreḍ lwaci-ik s axxam ur tefra. Kečč ǧeɛl d ashel kullec. Ad ruḥeɣ kan akkagi kan. Ur tessineḍ ara deg wayu keččini. Kan ad ruḥeɣ tura. Ad d-iɣeḍ igli fell-i s leɛyaḍ. Asmerqiɛ akka, asmerqiɛ akka. Wellah ma uksaneɣ, yakk ad afeɣ ciṭuḥ lxedma n ṣṣeḥ. Ssneɣ deg walik ur fehmeɣ akka lḥu. D acu kan, ilaq ad tɛemmeḍ i leɛyaḍ-is. Tesɛiḍ 5 dqayeq, ur ttadef ara. Ruḥ ad d-taɣeḍ lwacul-ik s axxam a Lḥusin, ruḥ. Ad s-hedreɣ ɣef nnger i d-iqqar acḥal yesɛa. Nekk ad ruḥeɣ akkagi ulac frank di lǧib-iw. Ay d-iwet maḍi. Fehmeɣ-k-id, d aya. Ẓriɣ a Lḥu. Aql-i sɛiɣ 200000 dagi waqila. Ad ten-bḍun nekk yid-k. Ax. Akka ur tettruḥuḍ ara ifassen-ik d ilmawen. Ur iẓri ma txeddmeḍ neɣ xaṭi. Ama, ruḥ ɛad lwacul-ik, ruḥ. Wellah ma ttuɣ lxir-ik a Ɛebdennur. Ar ɣur-k kan i ttsennideɣ. D leḥbab neɣ lebṭal. Lameɛna, ur yi-d-qqar ara ad truḥeḍ akkagi. Ruḥ ad tḥefḍeḍ, ad tbeddleḍ leḥwayeǧ. Xaṭer ur tettu ara d akken iḍulan ssenqaden a winnat. Ruḥ. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka, ih. Tfehhem. Ṣaḥit a yemma. Ɛni aṭas i mazal lekwaɣeḍ ad ten-id-txedmeḍ? Ala, ciṭuḥ kan i d-mazal. Ass n azekka, ncallah, ad n-skriɣ. Ncallah, a mmi. Meɛna ḥader, anda ad t-ittaf Sliman, ffer-it. Lukan ad t-yaf ad t-icerreg, neɣ ad t-isserɣ, ad ixdem deg-neɣ zzkara, ɣur-k. Ala, ur ttagad ara a yemma. Wellah ar d ad t-ffreɣ anda ur t-id-ittaf ara yakk. Dɣa tura ad t-jemɛeɣ. Yerna ḥader anda, ma yella iɛeggeḍ fell-ak Sliman, ḥader anda s-tettaɣeḍ awal. Leqraya-k d tin i yezwar lḥal. D tin am akka i ssufɣen ar tafat. Annect tebɣu tekk-it, ad yeqqel ad ifak a mmi lḥif. Ẓriɣ a yemma, ẓriɣ. A lukan i tefka twenza-w. Yewwiḍ ara leɛfu Rebbi baba. Wamma ur ttiliɣ ara akka d agujil. Ur sdluyeɣ ara iman-iw. D arbib yerna cclaɣem-iw, yak. Dayen, dayen tura a yemma. Semmeḥ-iyi leɛnaya-m. Dayen, semmeḥ-iyi. Ur bɣiɣ ara kem-sendfeɣ akkagi. Smaḥ a mmi, smaḥ. Yemken ilaq-iyi ad ruḥeɣ. Ǧǧiɣ-kem di lehna. Ruḥ d wayeḍ a mmi. Ruḥ a mmi, ad k-iṣṣer Rebbi. Ad ibɛed Rebbi fell-ak imcumen d temcumin. Ad ibɛed Rebbi fell-ak a mmi lmaṣayeb d yir tiswiɛin. Sani ara tɣeṣbeḍ a Lḥusin? Ar ccɣel-iw. Ccɣel-is. Ccɣel-is. Anti d-yewten akustim-inna? Ay yerbeḥ luṭu. Luṭu? Awa, d akustim n wasmi yezweǧ. Ur twalaḍ ara la moderne taqdimt? Wah, iban d ajdid. Ay, d ajdid, d ajdid, xaṭer yeqqim di texzant. D-issufeɣ tikkelt ar tikkelt ar uzniq. Akken cufun anas aql-i leḥḥuɣ s ikustimen. Acu tɣileḍ? Wellah, lḥeṭṭa-inna, armi la kra i yellan, a Dda Belqasem. I tura ma kra i yellan, acu ay d-iniɣ tura? I lukan ad yili yesɛa abaɛḍ les rendez-vous, abaɛḍ imɛelmen imeqqranen, akken ad s-d-yaf axeddim, anda ẓer? Wagi yesɛan rendez-vous d lbeɛḍ n yimɛelmen. Ssnen-t akk medden, netta d afenyan. Yerna anda yebɣu yexdem, ad t-id-stixren. Akka, d Rebbi yella lpista, tella tmussni tura, d tamussni i yeččan. Atan ur ssinen, ur xeddmen ara, atan gganen deg uxxam. U kul tacerriṭ tleḥḥu, kul racher ad d-ters la fiche de paie. Ad d-rsen akken d iwerqen. Acu tɣileḍ? D wagi i yesɛan lpista. Aẓ ad ak-d-iniɣ. Ula d tameṭṭut-is, Allah ar teǧǧa ad terwel fell-as. Ma d arraw-is, wallah ar d aḍeggal-is i ten-yettɛeggicen. Twalaḍ, twalaḍ. Yerna tura yiwen am wagi, ad as-yini nekkini d argaz, zewǧeɣ, sɛiɣ dderya. Ah, ya ddunit, a ddunit, ad inɛel Rebbi tudert n urgaz ara iɛicen deg usegres uḍeggal. A ur tewwiḍ, a taweḍ. Ur kkat, ur hedder ɣef wayen. Yerna, ay ameddakel, a tura d cciɛa i lqum-agi i d-ittenkaren akkagi. Ma ɛerti, aql-aɣ ad ten-nḥedder, ad ten-nettwali. Acu i tesserseḍ akka tura dagi? Muqel acu i sserseɣ. Ha-tt-a. Muqel kan, muqel kan, muqel kan, muqel kan, acu, sani ur k-iɛelleq tabwaṭ patisserie-nni, sani ur k-, muqel. Aql-a ẓriɣ anida mi s-tewweḍ la pâtisserie. Iban, iban, bac ad iruḥ ad d-yerr tawacult-is. Iban. A wi ḥeḍren imi ara yekcem akkin ɣer uḍeggal-is. Yerna ikreh-it, yerna ikreh-it, d qeḍran, d qlilu, nekk ur tifas ixdem akka. Neẓra. Attan. Ah, kan. Atan ula nekk, hati, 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 hati. Hati k-ttɣelqeɣ. Hati. Aɣraq, ah. Hati. Yusa-d baba yerna s ukustim. Acu-t akka leɛyaḍ-agi mi d-sliɣ? D arrac-inna meqqaren walan baba-tsen ad d-iteddu ar dagi. Abrid-agi wellah ar waqila atan ad t-iqerreɛ baba. Azul fell-awen. Sani? Ruḥ kan ad theggiḍ lqecc-im. Ayen d-igran d ccɣel-iw. Wallah lɛaḍim ar ken-cedhaɣ. D acu i ḥwaǧ? Bɣiɣ ad ken-ẓreɣ. U diɣenna, Ad awiɣ tawacult-iw. Si melmi akka tsekkaḍ akka s ukustim? D akustim-a i k-ixuṣṣen. Wamma tgerrzeḍ yakk. D acu k-ixuṣṣen ay aryan s ixutam ɣef iḍudan? A Dda Ceɛban, wa yif-aɣ wa nif-it. Ulac wi yebɣan ad yili akken yella. Ternuḍ-d awal, dɣa xas uɣal ansi d-tekkiḍ. A Ccafuɛa dɣa, wacu akk cwiṭ n ṣṣwab ar ɣur-k? Eǧǧ yelli-k ad tuɣal ar uxxam-is, ad tesguǧuy arraw-is. Nekk aql-i ruḥeɣ ad tt-id-ɛiwneɣ i lqecc. Akken ixdem lɛebd yid-k, ad yeɛweq. A Dda Ceɛban, a Dda Ceɛban, kečč d baba, ad t-irḥem Rebbi, d imeddukal imeqqranen, tettemqadarem, ad t-irḥem Rebbi. Tura, aql-ak-id rriɣ-k deg umkan n baba. Baba-k d izem, qlilit yergazen am netta. Lukan i t-mazal, ahat inker-ik neɣ inɣa-k maḍi. Tura ad nsemḥel awal nekk dagi. Ur lliɣ d amakar, ur lliɣ d asekran. Ilha ssmaḥ a Dda Ceɛban. Dayen, dayen. Ihi ad awiɣ tawacult-iw? Tawiḍ tawacult-ik? Ad tawiḍ ad ččen iblaḍen. Ad ččen iblaḍen. Aql-aɣ smerqiɛeɣ ciṭuḥ. Ad nxeddem ciṭuḥ ar Ɛebd Nnur. U diɣen azekka ad uɣaleɣ d aplombier. Kečč ara ixedmen d aplombier? D nekk ara ixedmen d aplombier. Ncallah tawacult-iw deg wass-akin ad tuɣal ad tif akk tiwaculin. Ayen i k-yehwan xdem-it. D aplombier neɣ d amaṣut, wagi ccɣel-ik. Nekk yelli-agi d warraw-is, ma ur sen-tezmireḍ ara, ad ten-id-awiɣ, ur mazal ad ten-terreḍ. Ncallah ad sen-izmireɣ. Ncallah. Qqim di lehna, ihi. Ḥewt lehna-nwen. Ttḥadar iman-im. Ṣaḥḥit. Qqim di lehna. Ttḥadar iman-im. Wallah! Ad tɛeqleḍ anwa wihiden? Ula d kemmini, ur ttɛeqqaleɣ ara. D Lḥusin Afenyan i d-inehṛen taqḍart-is. Ata tikkelt-a iwwi-ten-id yakk. Ulac wi yeǧǧa ad iɛlef aḍeggal-is. Ay iɛeddan s nnuba ttruḥun, ɛelfen-d ɣur-s. Aǧi kan dɣa ad waliɣ ma yewwi-ten-id akk. Lḥusin, Ḥǧila, Sufyan. Twalaḍ ara amek akka ttewt s ukustim? Ad iwet agejdur. Yenwa d ukustim i d argaz. Widdin kan ikerrem claɣem. Widdin ibges aserwal. Yerna lukan am iniɣ, neqqel aḍeggal-is yugi ad s-ten-id-yerr. Wissen kan amek ixdem almi s-ten-id-yerra. Ad tafeḍ izuxx-as yufa amkan n lxedma. A lḥif-is, ma d waha ara ixedmen. Awahi, ur yenfiɛ li ddawa li ddwa. Akka ccher neɣ sin, ad tafeḍ iɣḍ-iten laẓ. Ad terfed rwis ad tuɣal ar imawlan-is. Aha wwin-aɣ, aha rran-aɣ. Kemm dima teffɣeḍ-iyi-d s imeslayen daɣen, awal-ik iɛǧeb-iyi-d. Ha wwin-aɣ, ha rran-aɣ. Wali, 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 wali-ten-id. Ɛeslama a ɛemmi Sliman. Ẓriɣ, atan yella yiwen n ccɣel. Mali, yewweḍ-d lbabur ad t-id-nesɛeddi. Ur k-d-hedder ara ɣef lbabur, nniɣ-ak yella yiwen n ccɣel. D acu-t? C'est bon, tessneḍ Ɣilas arbib-nni-inu? Ih. Ça va. Ẓriɣ sella azekka atan ad iruḥ ar l'université ad yesker iman-is. Anwa i yeskren déjà neɣ xaṭi? Nekk ara k-yessefhamen, neɣ kečč ara yessefhamen. Yaxi aseggas iɛeddan iruḥ-as. Nniɣ-ak sella azekka atan ad iruḥ ad yesker iman-is. Sliɣ. Alors ad truḥem ad s-tezwirem abrid, ad s-tekksem adossier-nni. Axaṭer lukan ad yesker iman-is, ḥesbet iman-nwen temmutem, ad ken-nɣeɣ. Lukan ad yesker xas neɣ-iyi a ɛemmi Sliman. Wala ccɣel-nwen. Yerbeḥ. Azul Ɛebdennur. Ṣaḥa lḥu. Amek tefra s terra-d lwacul-ik? Wallah, ten-id-rriɣ. Yerna abrid-agi, argay-inu ameɛzuz, ur isuɣ aṭas fell-i. Acu i d ak-nniɣ? I tura ad tedduḍ ad tesweḍ ajour-ik, xir ma teqqimeḍ dagi, ad tmuqleḍ win iṣubben, win yunin. La, ɣas. Aql-aɣ dagi, nekkni ad nettɣemmiz i duṛu ma tt-id-nḥil. Akka i s-yenna uḥkim, ad t-iṛḥem Ṛebbi. 100000-nni i k-d-fkiɣ, terɣiḍ-t déjà. Acu deg 100000? D acu i swant? Wallah, akk d-ḥkuɣ ad twehmeḍ. Ayen? Qḍiɣ-d, wwiɣ-d lgaṭu, ayefki, ciṭuḥ n lxeḍra, kfant. Akka ara teqqarem 100000 ur swint ara, ya. S wannect-agi tewwiḍ-d ayefki, les gâteaux, lxeḍra, ur ẓriɣ akk d acu. Wellah ar d-isewweq fell-ak lmek a Yeḥya. Taksi-nni s-tkrič deg ucurya, aql-aɣ d icekkaṛen i d-wwiɣ. Ktaleɣ-t-id s les grammes am ddheb. Keččini, ad rriḥa kan as-riḥen, ur ttnwa ara. Ccɣel n sérum. Uḥeqq Rebbi, keččini weḥd-k. Ya tura yettṛaǧu urgaz-iw kan s-nessiweḍ sselɛa-s, syenna ara yas ad iyi-d-yefk Rebbi. Rǧu. Tesɛiḍ contreplaqué dagi ṭumubil-inek? Contreplaqué umi? Ad xedmeɣ taplakt plombier. Keččini ad xedmeḍ plombier? Acu i yellan di la plomberie? Wagi d ccɣel-ik. Ḥaṣul dagi di tkeṛṛust ur sɛiɣ ara tura. Lameɛna si leɛḍil ad k-t-id-awiɣ seg uxxam, ad k-d-rnuɣ ula la peinture ma tebɣiḍ. Iyya. Ayyan. Hatta. Muqel kan d acu xeddmen akka dihin. Ayɣer ur ẓriɣ acu akka sserwaten akk dinna? Iyya, iyya, ad naweḍ ad nẓer. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Amek? Plombier à domicile? D wagi mu qqaren win ur nessin ad izɣezaf di lxiḍ. Anwa i d aplombier? D keččini? D nekk, ayen? Ɛni tḥesbeḍ d aẓeṭṭa iqerṣan? Ɛni kan ukan sɛan iṭerwa deg uxxam, d netta ara s axxam ad ten-ixdem. Ula d nekkini ur ttbeddileɣ ara d wayeḍ. Tura d Lḥusin, xeddem la publicité akken en avant. Ah, kunwi ttekleɣ fell-awen. Iyya, iyya, ad nkemmel aparti-nni n diminu, ad k-fkeɣ tiɣrit. Lḥaṣul kan, kra ɛeddiɣ ad muqleɣ ad brikuleɣ cwiṭ. Ḥwaǧeɣ-k ciṭuḥ. Acu i diɣen? Nniɣ-as la boîte-nni outil-inek, mi tt-id-tefkeḍ. Ula nekk tteḥwiǧeɣ-tt a Lḥusin. Oh, si leɛḍi kan, yak tesɛiḍ akk dduzan-agi n la plomberie. Ha, massa, ɛni d aplombier i xeddmeɣ nekkini? Sɛiɣ kra n tsura, les pinces, tamencart, acalimu, d aya. Ma annect-agi, nezmer ad nebdu lxedma. Nettu lxedma, meɛna d areṭṭal kan. Ya xuya, tebɣa ad txedmeḍ d aplombier, d lmateryal. Simi kan, s-ad, Ɛebdennur. Lḥaṣul ɛeddi-n ticki s axxam ad ak-tt-id-fkeɣ. Acu ur tedduɣ ara tura kan? A tura, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ɣef yiman-iw, mačči s axxam ara ruḥeɣ. Lḥaṣul ar umbeɛd. Azul fell-awen. Ɛeslama-k a baba, ɛeslama. Teqqarem ciṭuḥ? Acku tebṛakin tɛelqeḍ di berra? La, eh? Ula d nekkini teɛǧeb-iyi-d. Nekk ur tt-ẓriɣ ara. Azekka kan ad tt-id-twaliḍ. A yemma-m anda-tt? Attan deg tkuzint tessewway imensi. Awi-d. Wali kan wi d-sṭuṭuben akka. Ilha, ilha. Ha? Ah, d xali Faruq, ad ruḥeɣ ad siwleɣ i yemma. Faruq! Faruq. Sslam ɛlikum. Ah, sslama Faruq. Sidi Lḥusin, ça va? I keččini, ça va? Lḥemdullah. Riyyeḥ. Ça va? Ça va? Ɛeslama-inek. Allah yesselmek. Mreḥba, ɛeslama. Allah yesselmek. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Ɛeslama-k a gma. Ɛeslama-k a weltma. Ça va? Amek i tettiliḍ? Labas, i kečč ur k-yettaɣ wara? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Allah yesselmek. Ayɣer akka d-tecqiḍ akk iman-ik annect-a? Ala a sidi, lḥemdullah a sidi, yella lxir. Mačči ayen usiɣ-d ad m-d-awiɣ. Ayen tuḥwaǧeḍ ɛeddi ar ɣur-i ɣer tḥanut. Aql-i da. Ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-ik. Niɣ tura teččeḍ yid-neɣ imensi. Ma yebɣa Rebbi. I Ṣafiya anda tella? Attan di texxamt ad teqqar, tesɛa azekka l'examen. Anef-as, maɛlic. Anef a Lḥusin. Mreḥba, ɛeslama-inek. Allah yesselmek. Ufiɣ-d tɛelqeḍ taplakt dagi, txeddmeḍ aplombi yeɛni. Tsellkeḍ cwiya? Ɛad tǧeɛleḍ ccɣel d akellex. Ulac wi ixeddmen la plomberie am nekkini. Lḥemdulillah a sidi, wellah ar k-ferḥeɣ, awi-d kan ma txeddmeḍ. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, aɛṭik ṣṣeḥḥa. Amecṭuḥ-agi tura, acu ixeddem? Qqaren. Ečč a mmi, ečč. Ečč, ax, ax. Ah, la, ṣaḥit, i xali. Akken.